kebaikanku. Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Kasih karunia dan rahmat dari Allah Bapa dan dari Putra-Nya Tuhan kita Yesus Kristus bersamamu. Dan bersama rohmu. Bapak, Ibu, saudara dan saudari terkasih, teristimewa keluarga yang sedang berduka, mari dalam kesempatan ini kita menyatukan seluruh harapan, meskipun dalam keadaan duka ini, istimewa untuk Ibu Cerdik Beru Depari yang telah berpulang dari tengah-tengah kita kepada Penciptanya. Bapak, Ibu, saudara dan saudari, kita sebagai umat Kristiani senantiasa diingatkan melalui peristiwa iman seperti ini, bahwa dengan peristiwa kematian, semuanya tidak berakhir begitu saja. Tapi kita hanya mengalami satu perubahan dalam hidup, yaitu kita menjalani cara hidup kita sebagai manusia yang dengan tubuh jasmani kita yang masih mengembara atau berziarah ini, sedangkan mereka yang telah berpulang mengambil cara hidup yang berbeda, yaitu hidup di dalam kebaharuan, di dalam kasih Allah. Saudara dan saudari, tanggung jawab juga yang lahir dari setiap orang yang masih hidup adalah mendoakan mereka. Itulah yang kita lakukan pada kesempatan kali ini. Kita menyatukan seluruh doa kita bagi ibu kita tercinta yang telah menghadap Penciptanya ini, agar dia mendapatkan kedamaian bersama Allah Bapa di surga. Maka saudara dan saudari, mari kita awali perayaan Ekaristi ini dengan menyesali segala kekurangan kita di hadapan Tuhan. Engkaulah kebangkitan dan kehidupan. Barang siapa percaya kepada-Mu akan memperoleh kehidupan kekal. Kristus, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Engkau akan datang dengan mulia untuk mempersatukan kami di dalam kerajaan-Mu. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan menghantar kita semua ke hidup yang kekal. Amin. Marilah berdoa. Pembacaan dari Kitab Makabi. Setelah menguburkan tentara yang gugur dalam pertempuran, Yudas, panglima Israel, menyuruh mengumpulkan uang di tengah-tengah pasukan. Lebih kurang 2.000 dirham perak dikirimkannya ke Yerusalem untuk mempersembahkan kurban penghapus dosa. Ini sungguh suatu perbuatan yang sangat baik dan tepat, karena Yudas memikirkan kebangkitan. Sebab jika tidak menaruh harapan bahwa orang-orang yang gugur itu akan bangkit, niscaya percuma dan hampalah mendoakan orang-orang mati. Lagi pula, Yudas ingat bahwa tersedialah pahala yang amat indah bagi sekalian orang yang meninggal dengan saleh. Ini sungguh suatu pikiran yang mursyid dan saleh. Dari sebab itu, disuruhnyalah mengadakan kurban penebus salah untuk semua orang yang sudah mati itu, supaya mereka dilepaskan dari dosa mereka. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Kita bernyanyi Puji Syukur nomor 366. Firman Allah yang tersurat dalam Kitab Mulia, disampaikan pada umat agar hidup imannya. Pujian bagi dan kekal. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Inilah kehendak Bapa-Ku, yaitu supaya dari semua yang telah diberikan-Nya kepada-Ku, jangan ada yang hilang, tetapi supaya Kubangkitkan pada akhir zaman. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Inilah Injil Suci menurut Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Dalam rumah ibadat di Kapernaum, Yesus berkata kepada orang banyak, "Semua yang diberikan Bapa kepada-Ku akan datang kepada-Ku, dan barang siapa datang kepada-Ku tidak akan Kubuang. Sebab Aku telah turun dari surga bukan untuk melakukan kehendak-Ku, tetapi untuk melakukan kehendak Dia yang telah mengutus Aku. Dan inilah kehendak Dia yang telah mengutus Aku, yaitu supaya dari semua yang telah diberikan-Nya kepada-Ku, jangan ada yang hilang, tapi supaya Kubangkitkan pada akhir zaman. Sebab inilah kehendak Bapa-Ku, yaitu supaya setiap orang yang melihat Anak dan yang percaya kepada-Nya beroleh hidup yang kekal, dan supaya Aku membangkitkannya pada akhir zaman." Berbahagialah orang yang mendengarkan sabda Tuhan dan tekun melaksanakannya. Sabdamu adalah jalan kebenaran dan hidup kami. Bapak, Ibu, saudara dan saudari terkasih, teristimewa keluarga semuanya yang sedang berduka atas peristiwa berpulangnya ibu tercinta ini. Saudara dan saudari, begitulah kira-kira jalannya kehidupan ini yang tidak pernah persis kita tahu apa yang akan kita hadapi. Ibu ini tadi diingatkan kepada saya, "Pastor masih ingat ibu ini?" kata keluarga tadi. Saya coba mengingat, diingatkan beberapa hal baru saya ingat. Ternyata ibu ini juga kemarin sudah menerima sakramen perminyakan di rumah sakit Sembiring. Itu adalah satu bentuk perjuangan dari keluarga untuk membawa kekuatan kepada ibu ini agar dia mampu kuat dan lebih tabah menghadapi penderitaannya. Tapi semua peristiwa harapan dari keluarga itu kuasanya bukan di tangan kita, tapi kepada Tuhan. Itu adalah bentuk perjuangan dari kita untuk membawa satu harapan yang baik kepada setiap siapa saja yang dekat dengan kita atau orang-orang yang kita cintai. Walaupun dia belum genap 1 tahun, tapi situasinya demikianlah katanya. Begitu tadi pastor mau berangkat ke sana, "Tidak usah lagi, Pastor, anak kami sudah berpulang." Saudara dan saudari, peristiwa-peristiwa yang demikian bukan suatu hal yang mengakhiri segala-galanya. Bukan juga mengakhiri harapan. Tidak juga mematahkan semangat kita. Tetapi itu harus kita terima dengan penuh kekuatan, bukan dengan keikhlasan, tapi dengan penuh kekuatan, berbesar hati dari dalam diri. Itu adalah sikap orang yang beriman dalam kedewasaan. Bisa juga kita beriman tapi tidak dewasa. Tapi orang beriman di dalam kedewasaannya. Memang amat berbeda situasinya begitu ibu ini kembali kepada Penciptanya. Dia sudah banyak berbuat kepada anak saudara. Dia sudah banyak menunjukkan segala sesuatu. Begitu cinta keluarga mungkin dengan ibu ini karena apa yang dia lakukan selama ini terhadap keluarga. Kalau kita hanya tinggal dalam kekecewaan, bagaimana dengan peristiwa seorang anak bayi yang hari ini pergi tanpa bisa dibuat apapun kepadanya? Mana lebih mengecewakan? Kalau dia anak yatim, orang-orang yang baik ini yang memperjuangkan haknya sebagai manusia di hadapan Allah itu diberikan ganjaran kemuliaan Allah. Kebebalan atau kemunafikan dari dunia. Hal yang seperti itu juga yang harus kita lakukan. Tidak mungkin Allah yang Maha Baik itu tidak akan mengingat semua manusia yang sudah berjuang di dalam hidupnya demi saat berpulangnya dia kepada Penciptanya. Kita semua punya tanggung jawab untuk mendoakan dia, mengiringi perjalanannya menuju ke hidup abadi itu. Itu adalah doa kita bersama bagi ibu tercinta ini. Saudara dan saudari, sering juga pastor katakan, tanggung jawab kitalah yang masih hidup ini berdoa. Kan itu selalu saya katakan. Tanggung jawab kitalah berdoa bagi saudara, saudari, orang tua, entah siapapun itu yang telah berpulang kepada Allah, kita yang masih hidup, yang memiliki tugas untuk berdoa bagi mereka. Tanggung jawab kita hari ini kita laksanakan dalam perayaan Ekaristi ini untuk ibu tercinta ini sebagai kesatuan kita sebagai umat beriman. Maka saudara dan saudari dan kepada keluarga, berdoalah senantiasa nanti kepada ibu ini. Ingatlah dia selalu dalam doa kita. Ketika kita mengingat, mengenang orang-orang yang dekat dengan kita yang telah berpulang atau yang telah mendahului kita dalam kehidupan, itu tandanya mereka itu masih bersama dengan kita di dalam ikatan cinta dan di dalam ikatan iman. Yang pastor katakan, hanya orang yang kita cintai yang sanggup kita kenang, sanggup kita ingat, dan sanggup kita doakan. Selebihnya itu hanya kenangan. Saudara dan saudari, di dalam waktu bersedih, apa yang dikatakan oleh Yesus? Ketika waktu menangis itu disediakan bagimu, menangislah. Ketika nanti saatnya waktu untuk tertawa itu disediakan bagimu, tertawalah. Jangan kamu tertawa ketika waktu berkabung itu ada di dalam hidupmu. Jangan juga kamu menangis ketika di waktu sukacita itu ada di dalam tanganmu. Artinya apa? Ketika kita berada dalam peristiwa duka ini, bersedihlah di sana. Tapi ingat, jangan tinggal di situ. Kalau ibu ini mungkin masih bisa berbicara di dalam kematiannya, mungkin akan dia pesan kepada seluruh keluarga, bersukacitalah, bergembiralah. Meskipun tiap orang yang ada di dalam lingkup cinta, lingkup kasih sayang itu, tak ada satu pun dari antara itu yang akan sanggup melihat ataupun tidak akan sanggup ada dalam kelompok itu, tidak ada yang sanggup melihat di antara mereka itu berada dalam situasi duka. Bagi kita semua yang hadir di sini, ya Bapa, tinggallah bersama kami senantiasa, agar di dalam perjalanan hidup ini kami saling menolong dan saling mendukung. Tuntunlah kami di jalan-Mu untuk saling bahu-membahu serta berbagi hidup dengan sesama kami karena kasih-Mu. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Sekarang marilah kita menyampaikan doa dan harapan kita masing-masing kepada Tuhan. 376. Tuhan, ambil hidupku. Kita bersama-sama. Tuhan, ambil hidupku dan kuduskan bagi-Mu. 90. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan. Kita bersama-sama. Kudus, makan semua, inilah tubuhku yang diserahkan bagimu. Demikian pula sesudah perjamuan dia mengambil piala, sekali lagi ia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua, inilah piala darahku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Aku." Agunglah misteri iman kita. Penyelamat dunia, selamatkanlah kami. Karena melalui salib dan kebangkitan-Mu, Engkau telah membebaskan kami. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Kuanggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon, semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus diimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Fransiskus, Uskup kami Kornelius, dan serta semua rohaniwan. Ingatlah akan hamba-Mu, Ibu Cerdik Beru Depari, yang telah Engkau panggil dari dunia ini ke hadirat-Mu. Perkenankanlah ia menjadi satu dengan Putra-Mu di dalam kematian, juga menjadi serupa dengan Dia di dalam kebangkitan. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu. Terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosep mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan kepada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaran Yesus Kristus, Putera-Mu. Dengan pengantaran Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu, Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Amin. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran Ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat. Sudilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Sebab Engkaulah Raja yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus Kristus, Engkau bersabda kepada para rasul-Mu, "DamaiKu Kutinggalkan bagimu, damaiKu Kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja kini dan sepanjang masa. Amin. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu. Dan bersama rohmu. Kita bernyanyi Puji Syukur 411, 411. Anak Domba Allah. Kita bersama-sama. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, berilah kami damai. Berbahagialah kita semua yang diundang dalam perjamuan-Nya. Ya Tuhan, saya tidak pantas Tuhan datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Sesungguhnya telah difirmankan Tuhan, "Jikalau mati akan banyak buahnya." Menghendaki agar jiwa kami dimuliakan, dibersihkan. Semoga hidup ilahi ibu kami tercinta, Ibu Cerri Gurudepar yang telah Engkau panggil ini, dibersihkan oleh daya Roh-Mu untuk mencapai kepada kehidupan yang kekal. Dan kami mohon, kuduskanlah ia melalui air ini yang mengingatkannya dengan air baptis yang dulu ia terima melalui anugerah-Mu. Semoga ia sampai kepada kehidupan kekal. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga, ya Bapa, ia berpulang kepada pangkuan-Mu dengan kerelaan hati, meninggalkan segala sesuatu di bumi pertiwi ini. Dan semoga keluarga terhibur melalui berkat-Mu, dan semoga keluarga ditabahkan melalui kesaksian Putra-Mu yang bangkit dari antara orang mati. Kami berharap akan kebangkitan itu juga Engkau curahkan dan Kau anugerahkan bagi saudara kami ini, demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Saudara dan saudari terkasih, dengan ini perayaan Ekaristi untuk jiwa Ibu Cerri Beru Depari telah selesai. Syukur kepada Allah. Kita bernyanyi Puji Syukur nomor 712. 712, kita nyanyikan ayat 1 dan ayat 2. Tuhan, berikanlah, kita bersama-sama. Tuhan, berikanlah istirahat abadi dan tenang bagi yang wafat. Beri pengampunan segala dosanya, karena Maha Murah hati-Mu, Allah. Kami berimankan Sabda Putra, Aku, kebangkitan dan kehidupan. Barang siapalah percaya pada-Ku, ia akan hidup untuk selamanya. Dalam segala perkara, Tuhan punya rencana yang lebih besar dari semua yang terpikirkan. Apa pun yang kau perbuat, tak ada maksud jahat. Sebab itu kulakukan semua dengan-Mu, Tuhan. Ku tak akan menyerah pada apa pun juga sebelum kucoba semua yang kubisa. Tetapi ku berserah kepada kehendak-Mu. Hatiku percaya Tuhan punya rencana. Apa pun yang kau perbuat, akan menyerah. I ja i bas wari Selasa, jam 9 lewat 50, kerna mami enggo nehken padan ku Dibata. Janah enggo me nde kita erbinai ercakap-cakap, merantau-rantau dalen-dalen kami ersikap anak berundu i bas wari si sendah, ndiko ras wari si pepagi. Ia wari Senen i rumah sakit Sembiring, Deli Tua. Enggo me bine kita ercakap-cakap merambau-merambau kerna persikapen kami anak berundu. Saja ngenca i bas percakapen erbinai, enda erpenungkun kami anak berundu kerna pertenah si enggo tugaskenndu kami anak berundu, asa teh kami enggo me enda idalanken kami. Saja i ja akapndu si tading lupana ngata kam i bas wari sendah, gelah i bas terangna wari pepagi banci kami berkat anak berundu. Bujur, bagenda. Adi kerna pertenah, kami pe asa si inget kami, enggo me kap kami, cuma ntah ja kal si lupa kami, erkata kami man bandu kam anak beru kami. Ia, adi kerna si arah kalimbubuta si mada dareh, rikut puang si mada dareh, kari nge enda sisungkun kerna pertenah. Ntah gundari ora atendu. Enca kari siseken kerna kampilta, uga kin kira-kira akapndu? Kuakap kari saja. Oh, kari saja. Nuriken sura-suranta kari, jadi kari isungkunndu kerna pertenah i ja nari si tading lupata. Oh. Ia. Si pemena lebe, i ja i bas sura-surandu kerna mami enda. Enggo erbinai iturikenndu nandangi kami anak berundu. I ja kari akapndu salah lepakna, mbarindu ka kami. Nindu erbinai man kami kerna mami enda pagi nge enda ipedarat, si taruhken ku ingan pengadi-ngadina si ras lalap. Oe. Ia, njagai kerna inganna enda enggo me enda ilaksanaken kami ndai, enggo kami arih ras tukang enda inganna i bas samping nini Iting. Geriten. Oe. Ia. Njagai seterusna kari kerna sura-surandu, enggo erbinai iturikenndu, saja reh nina ndai kalimbubu kami, emkap seninandu Bapa Brema Ferdinandta, lit ka nge enda sura-surana terdohen nina. E maka uga kin sura-surandu kerna mami enda i bas wari sendah. Arih kam. Enda, adi sura-sura kami lit ntehndu, suak rindu enggo kita ngerana, cuma tambah tolena. Enggo kami ndai arih ras sembuyakku, maka iperatahi ngenda bulung-bulung si enggo melus i bas wari si pepagi. Iya, kerna mama ndube. Wai. Iya. Jadi, kerna si mada dareh mama ndube, rikut we puang si mada dareh. Ai enda enggo me ndai seh tenah man kami, saja bas paksa enda. Enggo me enda seh jenda. Enggo je. Iya, bujur. Jadi selanjutna uga nge enda, kerna nehken sura-surandu nandangi kalimbubu, piga nge enda ipedalem kampil gelah sisehken sura-surata nandangi kalimbubu. Oke, enda ia. Iya. Gua kin akapndu, kerna kalimbubu, Depari, Barus ras Sinuhaji. Ntah sada kampil saja ban kampilna bas beringin enda, gua kin. Iya, ai kami la pang ngatakenca sada kampil. Saja adi bage banndu, bage ban kami. Oh, jadi enggo sikapndu sada-sada kin? Adi persikapen enggo sikap ban kami anak berundu. Adi enggo sikap sada-sada, ya? Iya. Ai maka, lebuhndu sembuyak seninandu, dal-dalndu semekah nandangi kalimbubu enda enggo sikapken kami kam na kampil. Man bandu kam kalimbubu kami. Pesikap inganndu kundul, suak reh ate kami ku tengah-tengah jabundu. Terus, ku jenda ka? Barus. Man bandu kam kalimbubu kami Barus. Ena kerna kampil ras pengisapen nane kam alokenndu. Sinuhaji ndai? Ya, engko 12. Beriken kerna Kerna keberkaten nande nadingken kita, lit marenda pedah-pedah nande. Kune pagi aku lawes nakku, pesehndu pagi tudung-tudungku nandangi kalimbubu. Kalimbubu e telu pagi pedalan nakku nina. Depari, Barus ras Sinuhaji. Ula pagi erpilihen bandu nakku nina. Kalimbubu kami, maka pagi pedalan kami ngenda tudung-tudung nande. Labo e tanda-tanda kesirangen nandangi kam kalimbubu kami. Tapi enda memang betul-betul pedah bas nande nari. Mulai tahun 2012 enggo sikapkenna uis e untuk kalimbubu bage pe ras puang kalimbubu. Jadi man bandu kalimbubu kami, Depari, Barus ras Sinuhaji. Bas si enda, masikap me kandu pagi ngalokensa. Ya, adi bage kin nina amanah bibi uda. Aloken kami, alo meriah ukur. Adi bage kin nina pedah-pedah bibi man kami, meriah kal ukur kami ngalokensa kerina. Jadi enggo banci kami surut. Ai taruhkenndu kami ku jabu puang kami Ginting mergana. Sope langa ibenaken percakapen permen. Enggo me kam ngisap man belau nin kami ras kam kerina permen kami. Bage nge? Ya, ai ertinggel-tinggel kam kari permen. Jadi enggo banci kami surut. Oh, ai. Enda bagenda sada permen. Enda kerna pedah amanah arah bibi, beru Sembiring, bere Ginting, ma bage? Jadi, bas kerna ipedalan pagi enda kerna uis tudung-tudung bibi, kerna si ngalo maneh-maneh pagi, oi, morah-morah. Oi, kerna si maneh-maneh kami enggo aloken kami. Jadi, agia kam uga nindu kam permen kami, kalimbubu kami, Ginting Munte, aloken nde. Ya, adi bagena. Enda nungkun kami lebe. Teman sedami sedalanen kerna bulang gua ia ceritana bage nge lebe. Kami adina kerna meriah ukur bage, enda teman kami sedalanen, nungkun kami. Bagenda nina pa. Kerna nini beru Sembiring, beru bere Ginting Munte, enda ipedalan me pagi adatna. Jadi, kami Ginting Munte si ngalo morah-morah kam kerna bulang kam kai kuda puang kalimbubu nungkun kami man bandu uga nge ninta. Ma bage ninta. Aya, bujur. Adi bage kin, adina pedalanndu kerna kami pepagi, enda uga ia kuteruhna arasken piring persadan. Uga ia aras benang si telu rupa. Pedalan nge? Ya, adi bage kin enggo teraloken kami kari kerna sura-sura nini beru Sembiring bere-bere Ginting Munte. Ndi. Ya, enggo arati kami kalimbubu kami Ginting Munte teman sedalan kerina. Enda ndi, aloken curong enda. Ya, man bandu kam kalimbubu kami, Tarigan mergana kerna bapa kami ndube. Ersikap kam bas jabundu, so reh ate kami ngadap ku tengah-tengah jabundu. Endesken, endesken. Kam endesken sa. Lang, pernah den. Enda kalimbubu Tarigan Silangit mergana, karena kata tenah, katua ndube, alokenndu lebe, isap perisapen ras man belo ni ke man turangku. Nah, menggo kam ngisap kalimbubu. Enggo, ya, bujur. Ija kerna kaka ipedalin me da pagi kerna peradatenna, seh ngasa ujungna, cemekena pedalin kami gati kami kerna katua marenda, ku kam, kam kalimbubu kami Tarigan Silangit mergana. Uga nge nindu. Adi enggo bage sura-sura kena, kami la nibau beluh ngatakenca lang. Uga maka pagi mejile, bage pagi siban. Bujur. Ya, bujur, kalimbubu. Lang. Ega kam nungkunsa kalimbubu Silangit mergana, karena puang kami Ginting. Ya, bagenda nina, koda. Pagi ipedalin menda kai gelarna, Morah-morah Ketua Ndube. Gelahna pagi ras-ras kita jenda pagi pedalin, ngalokenca. Bujur. Ah, bagenda man bandu kam anak beru menteri kami Bangun mergana. Situhuna i bas piga-piga tahun si lewat, enggo kami enda isehkenndu kerna utang peradaten, kerna kelawesen anak beru menteri kami Bangun mergana, nande kami puang dareh. Saja i bas paksa enda ibegi kami nina kam enggo ngerana meranjau-ranjau. Maka ersura-sura ka nge kam guna mperatah-ratahi bulung si enggo melus nindu ndai. Si enda situhuna me kin, adi sungkun kerna keriahen, labo milih enda meriah. Saja ngenca, adi sada nge arihndu kam anak beru menteri kami Bangun mergana, ras beru Bangun kerina, enda pe enggo banci teraloken kami, bage me isina. Ya, bujur. Ama enggo me banci kami surut kalimbubu. Ya, bujur ya. Me enggo kam tersinget man kalimbubuta. Lanai kita tersinget man kalimbubuta. Sebab piga-piga kali pe sidalanken, bage nge sidalanken. Aturna min kalimbubuta pe enggo mengerti. Kerna wari si pepagi, kerna nangketken tudung-tudung nande kami nandangi kam. Uis pagi telu pedalin kami, cuma batuna pagi sada, kam kalimbubu kami Depari pagi erbagi man Barus ras Sinuhaji. Kam pagi Nakasa. Ma enggo sada arihta. Ya, bujur. Ya, enggo sada arih kami. Ia, ai man banta anak beru, gelah enggo sieteh pagi ersikap, sada pagi siban batuna. I bas percakapenta si binai, kerna sehna pagi batang mami si taruhken ku bas ingan pengadi-ngadian si ras lalap, kerna ngambur bunga uga nge enda, langsung nge enda ntah piga wari nari ka maka kita ngambur bunga. Si biasana pe langsung saja. Gelah banci denga je sangkep kalimbubu e kerina me kin. Oh, adina lit pagi sura-sura kami pagina, pagi ka kami ku ngambur bunga. Iya, berarti kerna ngambur bunga pagi langsung nge enda kita ngambur bunga, gelah enggo sieteh anak beru nikapken kerna bahanna. Ya. Enda pepagi jam. Ia, jam 8 pepagi enda enggo sikap ban kami kerna pengukati. Lampas kam pagi kerina reh, ersikap kam si ersikap, gelah seh pagi bale desa enda kita ngukati jam 8. Ya, enggo. Dung pagi ngukati, ai maka rose kam si rose, adi enggo dung rose iaturken kami pagi kerna acara poto-poto guna ngucapken selamat jalan. Ya, terusken. Dung pagi kam erpoto-poto, ai maka pagi iaturken kami kerna acara, emkap si pemena pepagi, iban kami pagi gendang persadan, kerna nerahken batang mami nandangi kam kalimbubu kami, tandana-tandana i bas berngi si sendah kami erjaga-jaga anak berundu. I bas sehna pagi batang bas kam kalimbubu kami, kerna percinderndu pepagi, guna nehken kata pengalo-ngalo, uga nge enda iban kami sue ras situasi ingan enda. Sitala-talan nge kam ntah erbaris saja kam. Adi kuakap adi iban kami pagi sitala-talan, ntah la siat ingan enda ate kami. Uga kin. Bagenda, gua pagi si pasna bage aturkenndu. Ia, sinen saja pagi situasina, bage. Oh. Ia, i bas dungna pagi kam nehken kata pengalo-ngalo arah biak seninandu kerinana. I kerna kalimbubu. Uga nge enda, sekali nungkun pagi kita, kerna sura-surandu ndai ntah labo ngkurangi kehamaten ate kami, ipedalan kami nge enda pagi kampil. Saja ngenca sekali nungkun pagi kita, nungkun perubahan saja, kerna percakapen sendah guna ngembat waktu. Uga akapndu? Akap kami pe enggo merandal. Saja ngenca kari ras sentabi kita nandangi si mada dareh ras puang si mada dareh. Adi meriah kari ukurna bage pagi sidalanken, adi la pagi la kari cocok, ari ja kari si pasna je ka sikutken. Ya, seterus nca pagi sada arihta ras kalimbubu la lit perubahan, e maka pagi pecinder kami kali, kerna kalimbubu si mada dareh, rikut ras puang si mada dareh, ipaluken kami ngenda gendang, je pagi si pedalan kerna tudung-tudung mami, rikut ras mama. Ya. Bulang-bulang mama. Enggo. I bas sangketna kari kerna bulang tudung-tudung mami, bage pe bulang-bulang mama, je pagi si pekundul kalimbubu, si terusken kerna acara ngoge-ngoge. Ya, pas. I bas dungna pagi ngoge-ngoge, enda pagi inen kami waktu. Adi tersempat denga pagi akap kami, iterusken kami kerna kalimbubu, saja ngenca sura-sura kami anak berundu, jam 1 pagi enggo kita man. Adi lanai pagi sempat, dung man pagi kalimbubu, e maka ilanjutken acara. Merandal. Terus. Kerna i bas si enda uga akapndu. Akap kami enggo merandal. Ia, dung la dung pagi acara, e maka siterusken ku bas anak kuta. E maka rikut kami anak berundu. Dung pagi kami anak berundu. E maka acara kempu, sebab nindu rebinai lit ngenda acara kempu. Ya. Sebab menurut percakapenta ras runggun gereja, jam 5 enda enggo iserahken man runggun gereja guna acara liturgi penguburen. Kerna acara si pepagi, si man pandang-pandangenndu kami anak beru, i ja nari kak nustai lupa kami. Bagenda. Akap kami lanai uli, cuma percakapenta malu si ruk-ruk. Ia, percakapenta i bas berngi sendah labo si ruk-ruk. Kalimbubu kami, Tambar Malem mergana. La ketading kam si pemeren, si paribanan rikut ras sepengalonndu, bage pe sepengalon tukur. Terlebih man bandu kam, puang ni puang kami, kam Depari mergana, Sinuhaji mergana, Barus mergana. Bage pe kerna kam, kalimbubuenna tua Tarigan mergana, rikut ras puang ni puang Ginting mergana. I ja i bas wari si nderbih, mami beru Sembiring Depari, si bere-bere Ginting Munte, enggo lawes nehken padan i Rumah Sakit Sembiring, tepatna jam 9.50. I bas wari si nderbih nai kalimbubu kami, enggo ersada arihta, ipedalan ngenda kerna bulang tudung-tudung kerna mami enda, rikut ras peratahi kal ngenda bulung-bulung si enggo melus, nandangi kalimbubu Tarigan mergana rikut ras puang Ginting mergana. Bage-bagem kalimbubu kami, i bas kerna perdalanen mami, i bas wari si pepagi, ersemekah dage kam nandangi kalimbubuta si mada dareh rikut ras puang si mada dareh, kerna riwayat geluh mami enda, terlebih i bas lawesna ia nadingken kita i bas doni enda. Bage pe nandangi kami kerina anak berundu rikut ras anak beru menterindu. gelah alu bage kalimbubu kami Tambar Malem mergana, gelah ula pagi tersengget kalimbubuta si mada dareh rikut ras puang si mada dareh, kerna kelawesen mami i bas wari si nderbih. Terlebih nandangi kami anak berundu, i bas kami ngaturken kerna acara si enggo serahkenndu nandangi kami, mulai i bas wari si nderbih nai seh paksa sendah. I ja gia akapndu kurang lebihna ibahan kami anak berundu, ersentabi kami kalimbubu kami. Em dalan-dalanndu terbeluh rusur ngajar-ngajari kami anak berundu, gelah i bas wari-wari seterusna pe pepagi erbeluhna kami neh ngangkat kehamaten nandangi kam kalimbubu kami rikut ras puang ni puang kami. Jadi bage-bagem kalimbubu kami, puang kami, kerna gendang enda labo gendang siasaken. Saja i bas sekalenda kami nge enda kari ngasak anak berundu ku batang tanda-tandana kami erjaga-jaga. Surut lage kam kari kalimbubu kami. I ja kari i bas dabuhna kerna gendang enda, ersada-sada kari andekndu kalimbubu dabuhken kari bas bukuna. Aman bandu si erjabaten kami tingkatken gendangndu, ngasak kita kari anak beru, surut kam kalimbubu kami manjar-anjar. Ia, ngasak kita ku batang, kelilingi kerina batang. Ia, ngasak sikelilingi kerina batang. Ia, kita ula besi, kelilingi lebe batang. Rapat saja kita ku batang. Ia, bage-bage kalimbubu kami, rikut ras puang ni puang kami, rikut kita anak beru kerinana, rikut ras anak beru menteri, gendang enda labo gendang siasaken, si persada-sada ndekta dabuhken kari bas gungna. Man bandu kam si erjabaten kami, atur gendangndu. sada-sada. Nande Biring, iluku mabur terisan. Merah-merah i bas kera-kera bas perampun. Nande Biringku. Kundul me aku janah rukur. Iluku mabur la ersibar. Beluh kal kam muat ukurku. Labo kepe atendu aku, nande Biringku. La me lolo si kita sira. Ersirangta pe la erbeteh. Jumpa kin pe pepagi. Ntah lanai borekuan. Adi bage kin nande Biringku, tulihken aku sekali nari. Sope langa kutadingkenndu. Mbera-mberalem, mbera-malem pusuhku e. Nandaiku, keleng ateku. Enda me dalanku nangkunindu, nandaiku. 3 minggu kita rumah sakit, nandaiku. Kutahanken la erdai-dai, nandaiku. Guna nemani kam, nande Biring. Sehat kami kerina tadingkenndu, nandaiku. La me lolo si kita sira. Persirangta pe la erbeteh. Jumpa kin pe pepagi. Ntah lanai borekuan. Amin bage nande Biringku, tulihken kal aku sekali nari. Sope kami tadingkenndu. Mbera malem, malem sembala, pusuh anakndu e.